Herkese merhaba, selamlar. Açılışı bugün ben yapıyorum. Ceyda daha sonradan videoya dahil olacak. Kasaba gidiyorum, et alacağım. Size de etrafı göstermek istedim. Kardeşimle beraber gidiyoruz, et alıp geri geleceğiz. Enteresan bir et yapacağım. İzlemiş olabilirsiniz daha önce belki yabancı kanallardan ama ben Türk kanallarında görmedim. O yüzden yapayım dedim. Batuhan merhaba de. Merhaba. Görüşürüz birazdan. Şu anda Boynton Beach denilen bir bölgedeyiz. Burada çok büyük bir alışveriş plazası var. Target var, işte ne bileyim hobi dükkanları var. Bir de bizim gittiğimiz bir kasap var. İsmi Wild Fork. Çok seviyorum ben. Bir zincir kasap bu. Amerika'nın birçok eyaletinde var. İnanılmaz kaliteli etleri. Genelde ben buradan alıyorum. Ancak işte pirzola veya Türk köfte falan Talya için istersek tabii ki Türk kasabından alıyoruz. Ama kendi etlerimi genelde buradan alıyorum. Evet, plazaya geldik. Burada bir tane de Kore, Japon kendin pişir kendin yeci var. Bir gün zaten onu da çekmek istiyoruz. Bunu mu çekeriz, başka bir tanesini mi çekeriz bilmiyorum ama öyle bir ufak bir alışveriş merkezi. Bu tarafı ufak, arka tarafında büyük, daha büyük mağazaların olduğu bir yer. Ama kasabımız burası arkadaşlar. Wild Fork. Bakalım fiyatlarda nasılmış. Böyle donmuş satılıyor her şey. Fakat farklı bir donma yöntemi varmış. Evinize götürdüğünüzde çok kısa sürede açılıyor. Ben ribeye almayı düşünüyorum. Şu mesela bir parça 24 dolar. Bu biraz daha ufak bir parça. Bu 14 dolara falan geliyor aşağı yukarı. Bir de böyle büyük etler var. Yapmıştık bunu, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Evet, artık Talya çok acıktı. Talya'cığım çiçeklerin yenilebilir çiçek. Şimdi eti kesiyorum. Yani keşke. Anne. Bir göstereyim et nasıl pişmiş. Ben de keşke tabağımı koysaydım yani, görüyor musunuz? Geldi direkt tabakları koyacaktık aynı anda. Koy tabağını, ben seni... Ama koyamıyorum şu anda. Şu o tarafa... Çiçeği yedim diye kızdım. Her etin nasıl pişirileceğini, ne yapacağını soruyorsunuz. Söylüyorlar. Bunu böyle yap, bunu böyle yap diyorlar. Çok güzel bir yer burası. Bakın böyle. Bayağı hijyenik bir olay söz konusu. Burada daha pahalı Wagyu'lar var. Mesela şu tek başına kaç? 150 dolar arkadaşlar şu et. 150 dolar. Çünkü Wagyu. Wagyu Tomahawk. Pikanya var. Genelde Brezilya marketlerinde olan. Bunu da bir ara alıp yapmak istiyorum aslında. Burası da tavuk reyonu. Kanatlar kesilmişler. İşte halihazırda marine edilmiş tavuklar var. Böyle tatlılar da var. Her şey donmuş. Sebzeler var. Yine mangalınız için. Mangal kömürü var ve minimum ufak baharatları var. Mesela tuz satıyorlar. Cam şişe falan, şişesi havalı diye 4 dolar. Et seçelim. Ne istiyorsun? Tomahawk. Olur. Ya bir tane ribeye alacağım, bir tane de tomahawk mı alalım? Ben size ribeye yapmayı düşünüyorum. Kardeşim de tomahawk istedi. Ona da tomahawk yaparım. Onu da çekeriz. Zaten onu çekmiştik gerçi ama bir daha çekeriz. Şuradan bir tomahawk'ımızı seçelim. Bunun kemiği çok kısa. Bu da biraz fazla kalın sanki. Aslında bu güzelmiş ya. Kemiği evet biraz kısa ama havalı değil görüntüsü, ama etin kendisi çok güzel gözüküyor. Bayağı böyle bir marbling dediğimiz bir şu mermer efekti var. Bakın bu A5 Wagyu tek başına 129 dolar. Şöyle 3 tane et alıyorum. Bakalım ne kadar tutacak. Deve kuşu eti var. Meraklısına. Timsah var arkadaşlar. Timsah var. Alligator. Timsah eti görmeyenlere buyurunuz. Timsah etinin tadı tavuğa benziyor. Ben tadına baktım. Biraz sert bir et. Böyle çok çiğnemeli bir et. Yani tavuk diye versem sosu mu değişik diye düşünürsünüz. Öyle söyleyeyim, açık söyleyeyim. Zaten gördüğünüz gibi tipi de, çiğ hali de tavuk etine benziyor. 3 tane et aldık. Etleri gördünüz zaten. Şimdi marine ederken de görürsünüz. 82 dolar tuttu 3 tane et. Evdeki meraklı gözler karşısında etleri bir marine edeceğim. Yarın için hazır olsunlar diye. Şu anda gözüküyor mu? Ceyda. İndirebilirsin birazcık. Birazcık da sen kameramanlık yap. Şöyle aynen yavaş hareketlerle. Yavaş hareketlerle. Çok öyle hızlı hareketlere gerek yok. Etleri mutlaka kuruluyorum ben çünkü yoksa sulu olursa bu etler haşlanıyor. Benim kameramanlığım iyi değil.
İstediğim gibi alışacaksın. Ben nasıl alıştım? İstediğim gibi dışı böyle çıtır çıtır olmuyor. O yüzden mutlaka kuruluyorum tuzunu, karabiberini falan atmadan önce. Aslında bu da tomahawk diye geçiyor ismi ama bunlar da ribeye İngilizce. Aslında antrikot. Türkçesi antrikot. Bu da aslında antrikot ama bu kemikli bir antrikot. Dana pirzola. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü Ceyda sağlıklı yemekler yapıyor falan. Ben de dedim ki bari ben de etini yapayım. Bir kere gerçi yaptık, bir challenge yaptık hatırlarsanız. Ben yine bu etten yapmıştım. Ceyda da balık yapmıştı Talya'ya. Talya tabii ki benim yaptığım tomahawk'ı yedi. Balık. Hangisini istiyorsun? Balık mı et mi? Et. Bir de balığın da tadına bak bence Talya. Balık yiyecek misin? Ama senin sevdiğin balığı da bir tane. Et mi yiyeceksin kızım? Bu kadar etten bahsediyorsunuz. Evet. Kasap mıydınız önceki hayatınızda? Hayır, tabii ki değildim. Mesleğe de saygısızlık etmek istemiyorum. Bizimkisi sadece hobi. Meslek Hayır. Kasap mıydı? O anlamda söylemiyorum. İddialı olarak bir şey yapmıyorum anlamında mesleğe bir şey söylemek istemiyorum diyorum. Bizimkisi tamamen hobi yani. Ben yemeği seviyorum. Covid zamanında anlatmıştım zaten. İzleyenler bilir, Covid zamanında da restoranlar falan açık olmadığı için bu tip şeyleri nasıl pişiririm diye YouTube'dan izledim. Kendim yapmaya başladım. Sonra da bir yeteneğim olduğunu fark ettim. Kendine bir lakap bulur musun? Sonra lütfen bu dağıttığın yerleri siler misin? Silerim. Parmağımla gösteriyorum. Silerim. Avokado yağı kullanıyorum. Ya üzüm çekirdeği yağı kullanıyorum ya avokado yağı kullanıyorum. Çünkü bu yağlar zeytinyağı göre veya o çiçek yağlarına göre daha haşlanma noktaları daha yüksek. O yüzden duman yapmıyor veya yanmıyor eti pişirdiğinizde. Önce şöyle bir yağlayayım eti. Bunu da aynı şekilde süreyim. Çok fazla olmasına gerek yok. Arka tarafına da gelecek şekilde bir dakika şöyle süreyim. Ben ellerim yağlı şimdi. Ben bunları nasıl tutacağım? No God! Hayır. Yıkarım sonra. Burak. Efendim? Yani Yıkarım sonra. Ne oldu hayatım? istersen biraz da dolapların üstüne sür yağları. Bak böyle ete masaj yaparak. Gerçekten. Ete iyi davranıyoruz arkadaşlar. Öyle tokatlama, televizyonda gördüğünüz abuk sabuk şeyleri yapmıyoruz. İyi davranıyoruz ete ki et de yerken size iyi davransın. Tadına bakamayacaksın sen. Bunu nasıl olacak peki? Yani o zaman ben kendim pişirip kendim çok güzel olmuş mu diyeceğim. Nasıl olacak bu iş? Yani ben zaten kendi yaptığım bir şey kötü olmuş demem ki. Ben tadına bakayım. Annemle kardeşime yedireceğiz. Onlar jüri olacak o zaman. Evet, ben ne yazık ki tadına bakamıyorum. Evet, öyle yapacağız. Ellerini iyi sildin mi? Sildim, çok iyi sildim. İnanılmaz. Gel bak. Etleri hepsini farklı yöntemle pişireceğim. Bu kalın et olduğu için aşağı yukarı 45 dakika 1 saat mangalın sıcak olan ama direkt ateşten uzak yerinde böyle 45 dakika 1 saat yavaş yavaş pişirip ters mühürleme yapacağız. Bunlar da ince et, direkt antrikot. Bunları da döküm tavada yüksek ısıda önce mühürleyeceğiz. Daha sonra tereyağda banyo yaptıracağız. Tereyağı, sarımsak, soğan, rozmeri. Rozmerinin Türkçesi ne Ceyda? Biberiye mi? Biberiye. Şimdi zaten hepsine tuz ve karabiber koyuyorum. Yarına kadar bekleyecekler. Bolca karabiber. Karabiber bitiyor. O kadar güzel temizlemişler ki eti hiçbir şeyle uğraşmaya gerek yok yani. Yoksa bazı yerlerden aldığımız zaman böyle saçma sapan yerlerinde yağları oluyor. Buna özel bunu yavaş yavaş pişireceğimiz için esmer şeker ve sarımsak karışımı yaptım daha önce. Ellerimin yağlı olacağını bildiğim için onları da pisletmeyeyim diye önceden hazırladım. Keşke zeytinyağını hazırlasaydın küçük bir kaba. Evet ama işte o kadar düşünemedim. Esmer şeker ve sarımsak tozu karışımı. Şöyle hafif bastırıyorum ki iyicene içine de geçsin. Evet Ceyda, şimdi tuzları falan atacağım. Nasıl olacak o iş? Biraz daha tuz koyacağım bunun üzerine. Tamam, ben geliyorum. Tuz mu koyacaksın? Evet. Gel koy. Etleri şöyle çevireyim. Tuz, karabiber döküyorsun. Sen şöyle her tarafına koysana. Bol. Elini korkak alıştırma. Devam. Şimdi bunun rengini görüyorsunuz. Yarın böyle renkleri o kadar güzel olacak ki o tuz içine girecek. Tamam, gel şimdi buna. Nerelere geldiğine bak böyle. Her yerine gelsin. Bu et kalın eti şuraya da şöyle yağına da gelsin. Bol. Korkak alıştırma elini. Şöyle tepesine.
Ay elime değdi. Ya saçmalama artık, hadi gel. Burak ya. Tamam, her yere, yani et dışındaki her yeri tuzladın. Tamam mı? Bitti mi? Karabiber. Buna. Devam. Of valla şimdiden böyle dağılıyor et ya. Böyle bile yiyebilirim bunları. Şimdi bu böyle hem suyunu akıtacak, kanını akıtacak, hem de fıstık gibi olacak. Bunları ben şimdi böyle sarıp buzdolabına koyuyorum. Yarın mangal başında görüşürüz arkadaşlar. Evet, etler marine edildi. Marine edildi derken yani işte böyle tuzu, karabiberi. Bunda biliyorsunuz esmer şeker ve sarımsak vardı. Şimdi önce bu etimi kenara alıyorum. Çünkü bunu yaklaşık 1,5 saat veya 1 saat mangala direkt ateş görmeyecek şekilde mangala atacağım ve ters mühürleme yapacağız. Derece ölçerimizi de tam ortasına sokacağım. Yaklaşık 120 Fahrenheit, yani kaç derece oluyor? Herhalde 50 derece falan olduğu zaman alıp mühürleyeceğim. Şimdi mangala gidiyorum. Ateşten uzak, ortasından buraya yerleştiriyorum. Aşağı indir ona. Bak, bunu böyle kaldırırsan bileğine. Evet, eti içine attım. İçi 50 derece olduğu zaman alarmım çalacak. Geleceğim ve etin dışını mühürleyeceğiz. Bunu bekleyeceğim. Öbür etleri de yine mangalda yapacağım aslında. Yani dışarıda yapacağım ama döküm tavada yapacağım. Tereyağda yapacağım. O çok enteresan. Onun tadı daha da güzel olacak aslında ama sırf işte annemle kardeşim yesin diye bir de böyle değişik bir şey yapıyorum. Bakalım karar verecekler hangisi daha güzel oluyor. Sen ne yapıyorsun bu arada? Sen et yaparsın, ben boş durur muyum Buğra'cığım? Ne yapıyorsun peki? Bize bir bilgi verir misin? Şöyle Ben- bir dakika, şöyle bir göstereyim. Bir soğanlar var burada. Evet, domates salatası yapıyorum. Pilav yaptım kendime. Et yemediğim için kendime böyle bir karides pişirdim. Afiyet olsun. Peki bu sosta böyle bir değişik bir şeyler var. Evet. Normalde böyle kırmızı soğanları ben önceden doğradım. Biraz böyle tuzla elimle ovdum. Onları birazcık böyle öldürdüm. Onlar öyle kaldı. Bunun içine domateslerimi ekleyeceğim ve çok az da maydanoz doğrayıp atacağım üstüne en son. Sosumda da çok az soya sosu, sarımsak, nar ekşisi, zeytinyağı var. Çok az da böyle, nasıl söyleyeyim size, 2 çorba kaşığı da soğuk su var. Onları böyle bir güzel çırpıyorum. Ondan sonra salatamın üstüne döküyorum. Muhteşem bir sos oluyor. Normalde kırmızı biber de koyabilirsiniz, pul biber. Ama Talya'da tadına baktığı için herkes kendi tabağına aldığında herkes kendi acısını öyle ekliyor. Ama sizin ailede herkes acı yiyorsa ekleyebilirsiniz. Pul biber de gayet güzel oluyor. Güzel. Teşekkür ederiz bu bilgi. Burak tabii et yapıyor. Ben etin tadına yine bakamayacağım. Bu videoda Burak'ı yalnız bırakıyorum bu konuda. Burak'a eşlik edecek kayınvalidem var. Burak'ın erkek kardeşi Batuhan var ve minik gurmemiz Talya'nın var. Teşekkür ederim bu videoda benimle olduğun için. Ya bir şey söyle. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi elimde bıçağı görmüşsünüz. Size zaten söylemiştim. Bir hatırlar mısınız? Bir Walmart videosunda bıçaklardan bahsetmiştim. Birçok kişi de bana zaten aynı marka yazmış. Victorinox. Değil mi? Bu markayı yazmışlardı. Ondan sonra ben zaten bunları kullanıyorum. Gerçekten bunlar benim vazgeçilmezim. Hatta birkaç tanesi kirli, 2 tane kaldı. Buraya da yeniden sipariş verdirdim. Vallahi tek memnun olduğum bıçak. Ama dediğim gibi başka önerileri de açıyorum. Görelim bakalım nasıl kesiyorsun. Gerçekten çok iyi kesiyorum. Domates ben böyle şunları böyle ayırıyorum. Bunları sabah böyle minik minik doğrayıp yumurtanın içine koyuyorum. Bunları ziyan etmiyorum. Çünkü salatanı, domateslerini ben bu şekilde kesip içine atıp sosunu öyle dökeceğim. Kaç kere ben bunlarla tırnağımı götürdüm, elimi kestim. Ama vazgeçilmezim. Ya Buğra'nın yemeklerini mi istersiniz, böyle size ara ara tarif versin, yoksa ben mi? Hadi bakalım. Anket açtım. Aşağıya yorumlara bekliyorum sizi. Benden sağlıklı yemek gelmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Ben her dakika sağlıklı yemek yapmayacağım ki. Zaten her dakika sağlıklı yemek yapmıyorum. Benim de yaptığım... Ama senin tariflerin genelde daha sağlıklı olur. Evet. Arkadaşlar lütfen Ceyda'ya oy verin. Çünkü tabii ki onun eli daha lezzetli. Ben en fazla 5 parça bir şey yapabiliyorum. 5. videodan sonra ben tıkanırım. Ceyda bununla ilgili her gün bir bölüm çekebilir. O yüzden lütfen Ceyda'ya oy verirseniz ben de en azından zaten güzel yemek yiyorum, karım sağ olsun, ama daha da güzel yemek yerim, daha fazla yerim.
Ya bu arada tekrardan bakın, sosu tekrardan yavaş yavaş söylüyorum. Bunları böyle domates, soğan salatanıza yaparsanız muhteşem bir tadı oluyor. Çok az, bir çorba kaşığı kadar soya sosu. Ben ekşi sevdiğim için birazcık fazla koydum nar ekşisi. Rendelenmiş 2 diş sarımsak, 1 tane limon, yani limonun suyu, zeytinyağı, 2 çorba kaşığı da soğuk su. Karıştırıyorsunuz ve salatanıza döküyorsunuz. Soğanı tuzla öldürdüğüm için içine ekstra tuz koymadım. Evet, şu anda tomahawk'ımız pişmeye devam ediyor. 61 Fahrenheit'te şu anda. 110, 120'de falan. Çok iş yapıyorum, çok çalıştırıyorlar beni, tuz dolduruyor. 125'te falan alacağım, gideceğim. Üstünü de mühürleyeceğim. Bu arada bu ince antrikotları yapayım dedim. Onları en azından yiyelim, onu beklerken. Acıktık çünkü. Bak şimdi ben de video çekiyorum ya, Ceyda ses falan olsun diye, böyle video bozulsun diye sesler yapıyor yanda. Bunları ince ince kesmiyorum. Sadece böyle açıyorum ki tadını bıraksın diye tereyağının içine. Bayağı da böyle sanki şefmişim gibi de anlatıyorum ya, çok komiğime gidiyor. Lütfen mesleği şeflik olanlar yanlış anlamasın. Benimki sadece bir hobi. Bazı şeyleri yanlış da yapıyor olabilirim ama ben sevdiğim şekilde yapıyorum. Bunları böyle ben hazırlayayım ki sonra elim ayağım birbirine giriyor Ceyda. Önceden o yüzden hazırlıyorum. Bazen görüyorum böyle insanlar her şeyi son dakika yapıyor. Ben yapamıyorum. Biberimi de şöyle koyayım. Bunu da yanıma alırım ben, ne olur ne olmaz diye, gittiğimde yetmezse. Cebine koy taşı, ekmeğe sürersin arada. Evet, hazırlığımı yaptım. Döküm tavam da bu. Buna birazcık avokado yağı koyacağım. Dün akşam avokado yağından bahsetmiştim. Kaynama noktası çok yüksek olduğu için yanmıyor. Etin de üzerinde böyle garip bir tortu bırakmıyor. Zeytinyağına falan yapmıyorum. Çok az avokado yağı koyup dışarıda bunu ısınmaya bırakacağım. Çok uzun süredir bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hala tertemiz. Ceyda'nın tencerelerinden, tavalarından daha temiz. Ceyda elinde bıçak varken böyle bir şey söylememem gerekiyordu kesinlikle ama hala bıçak... Hala bıçak var. Benim bir kere titizliğimle savaşamazsın. Videoda fark etmişler Ceyda Hanım. Bir yandan da siliyorsunuz, yaparken siliyorsunuz, görüyoruz. Gerçekten öyle, ben yaparken de toplarım. Hani toplu dursun. Gerçekten bu titizliğimle başa çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Gerçekten. Evet, ben dışarıya çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Ben de dışarı şu çıkıyorum. döktüğün yerleri sileyim. Tamam, hadi bakalım. Anca olur. Kapatalım. Görüşürüz. Evet, mangalın başına geldik. Etlerimiz burada. Tavamız ısınıyor. Hafif yağ döktük zaten. Normalde açmamam lazım. Ama şöyle açayım, göstereyim. Biraz yaklaş Batuhan. Kardeşim çekiyor bu arada. İlk kamera deneyimi. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş pişiyor. Daha hala onun vakti var. Şimdi bunun ısınmasını bekliyorum. İyicene kızdıktan sonra etleri içine atacağım. Dışını mühürleyeceğim. Sonra etleri dinlenmeye alacağım. Altını kısıp tereyağı, soğan, sarımsak ve biberiyeyi atıp hepsinin birbirine karışmasını bekleyeceğim. Daha sonra etleri onun içinde kısık ateşte yüzdürüp içini pişirip yiyeceğiz. Bu çok daha iyi olacak bu etten. Çünkü zaten bu kadar tereyağı, bu kadar çok şeyi neye koyarsanız koyun zaten güzel olur. Aslında ilk bunu yemek istiyorduk ama çok acıktık. Önce bunu bir bitirelim. Sonra bunu yiyelim dedik. Hem de yavaş yavaş yemiş oluruz. Bu arada bu etleri mangala atmadan 45 dakika önce falan buzdolabından çıkarttım ki oda sıcaklığına gelsin. Eğer içleri soğuk olursa içleri pişmez. Şimdi bakın arkadaşlar, ses. İşte beklediğimiz ses. Yaklaşık 1 dakika kadar falan tutacağım. Renge bak, renge. Bunu biraz daha kalsın bu. Batuhan, sen bunu söylüyordun, bunu yapıyoruz işte sen istediğin için. Teşekkür ederim valla. Keşke kameradan koku gidebilse de Aynen öyle vallahi billahi. bu keyfi paylaşabilsek. Eline sağlık. Afiyet olsun koçum. Etleri biraz dinlenmeye alıyoruz. Ve hafif altını kısıp biraz soğuduktan sonra soğanları atacağım içine. Bunların hepsini içine atabiliriz. Oh, mis gibi koktu bile vallahi. Eğer bu biberiyenin tadını ağır gelir derseniz daha az da kullanabilirsiniz. Bana mesela ağır geliyor. Ben bir süre sonra alıyorum içinden. Etlerimi atıyorum. Evet, banyoya başlayabiliriz. Şöyle soğan, sarımsağı alsın üstüne. Evet, 133. Ha, tamam. Biraz şeyine sokmuşum. Evet, birinci etimi alıyorum.
Bu biraz daha kalabilir. Güzel. Evet, ilk etimiz pişti. Talya gel. Et bıçağımı çıkartıyorum. Bunun tabii ki sadece bunun yemesi değil, kesmesi, pişirmesi, her şey bana göre çok büyük zevk. Şu ekmekleri şöyle bir kenara alayım. Ceyda, gözüküyor mu etlerim? Bir saniye. Şöyle bir açar mısın aşağıya bir keserken? Gözüküyor değil mi? Evet. Of. Yiyecek misin? Ama yani ekmek de et gibi ya. Evet, şimdi ilk tabii ki Talya Hanım'a vereceğim. Talya, al bakalım bir tadına, şu yağını buradan alayım. Al bakalım kızım. Küçük gurme. Al bakalım kızım. Gel Batuhan. Al bunu sen de. Ham mı yaptın? Güzel yaptın anne gel. baba. Evet, şimdi bir saniye, bir dakika. Şöyle anneme en güzel yerinden vereyim. Kayınvalidem Al burada. bakalım. Merhaba. Al bakalım Efsane Hanım. Buğra'nın Biraz kardeşi Buğra'cığım büyük Batuhan. herhalde. Biraz küçültebilir Küçülteyim. misin? Buyurun. Evet. Tabii oradan götürüyor, görüyorsun. Muhteşem. Süper. Yani biz böyle çiğ seviyoruz. Bir dakika, şu araya girebilirim ben de. Gel. Evet. Güzel. Ama Bak. ben et yemiyorum. Bak şimdi bak. Muhteşem. Bak şimdi bak ne yapacağım bak. Buğra'cığım sen bu işi iyice ilerlettin. Geçen sefer geldiğimden daha güzel. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Tabii ki. Kızmayacaksan. Kız, estağfurullah, niye kız? Gelinin salatasını yedim. Yarışabilir yani etten. Şimdi benim yemeklerimle yarışamaz değil mi? Yok. Evet yani şimdi. Ama bir de böyle. Yani belki şu an program senin üzerine Bak ama. bir de böyle. Bak konuşturmuyor da. Bir dakika ya, bana çok güzel iltifat ediyor burada kayınvalidem. Sen niye araya girmeye çalışıyorsun? Gel Batuhan, bir tane. Kıskandı. Bak. Bizi kıskandı. Bak ekmek de çok güzel çünkü bak. Ben kameranın başına dönüyorum et yemediğim için Al sizi Batuhan'cığım. et yiyenlerle baş başa bırakıyorum. Bir dakika. Şimdi burada biz bunları bir Ama çekelim. hala aynı fikirdeyim. Şurada bir çekelim, sofraya gidelim. Ama Talya'yı kesmedi. Talyacıma da. Al hayatım. Al Talyacığım. Oradan pıtık pıtık getiriyorum. Şimdi bir tane de ben şöyle kendim. Talya, et nasıl kızım? Güzel mi? Sevdin mi? Baksana yiyor. Çok beğendi ama hakikaten çok güzel. Hakikaten. Sevdin mi eti? Al. O zaman diğer eti bekliyoruz Burak Bey. Evet. Bekliyoruz, biz bunu gidelim. Eline sağlık. Yiyelim. Öbür eti hala pişiyor. Öbür eti de çekmeye devam edelim. Tamamdır. Evet, aktık, hava karardı. Oh, ne güzel olmuş. Şimdi şunları çıkaralım. Şöyle birazcık avokado yağını sürelim. Şimdi dışını mühürleyebiliriz. Evet, bu tarafını da atalım. Renge bak, renge. Abi senin favorin hangisi? Benim Ribeye. favorim biraz evvelki. Zaten bu da günün sonunda ribeye ama benim favorim. Kemiklisi. Evet, bu biraz daha kalın. Biraz daha zor bir et, uğraştıran bir et. Ama benim favorim de bu, biliyor musun? Uğraştırdığı için olabilir. Evet, etimiz hazır. Kemiğini kestim. Normalde burada kesecektim fakat buraları çok güzel et olduğu için, kemiğe yakın olduğu zaman daha az piştiği için birazcık daha fazla pişireyim diye kemiğini kestim. Buyurun efendim, sizi bekliyorum. Gelin bakalım. Şöyle. Dediğim gibi biz az pişmiş yiyoruz. Buraları biraz yağlı. Ama bakın nasıl dağılıyor. Tutmazsam çatalla direkt dağılıyor et. Mis gibi, mis. Oh. Dünya ile Minik de etin kokusunu alıyor. O yüzden sürekli havlıyorlar. Şimdi bakın. Almasak şuradan acaba? Getir elinle, al anne ya. Yabancı yok. Hep bizim izleyenlerimiz. Peki. Et yemeyen arkadaki çıkıntı. Evet anne. Söyle bakalım. Yarışır. Söyle bakalım hangisi? Peki yarın aynısından yapacak olsam hangisini isterdiniz? İkisini de. Gerçekten çok güzel. Bu da çok güzel. Bak bir tane şöyle Minik Keşke dünya. sen et alabilsen Ceyda. Gerçekten çok şöyle güzel. kemiğe yakın yerden Buğra ne zaman et yapsa, kendi yese ya da işte Esen abla yese ya da arkadaşları yese herkesten gelen cevap. Bir bilsen şunun tadını. Çok teşekkür, eline sağlık. afiyet olsun. Biz sofraya geçelim. Muhteşem, evet. Ceyda ile biz bir kapanış yapalım. Tamam. Teşekkür ederiz bugün. Teşekkür ederiz bize şeref verdiğiniz için. Bizim jürimiz Çok olduğunuz teşekkür için ederim. teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Çok mersi. İyi akşamlar. Evet. Bol dumanlı,
Bol et kokulu. Bol et kokulu. Bol bulaşıklı. Bol lezzetli. Ben bir şey diyemiyorum. Ben size küçük bir salata tarifi verdim. Bu videoyu Buğra yaptı. Kapanışı da Buğra yapsın. Danın ve Buğra'nın yine kilit noktası. Buyurun Buğra Bey. Dışarılarda et videolarını çektiniz. Ben içerideyken artık bir kapanış yaparsınız. Ama ben kendi takipçilerime, sevgili takipçilerime söylemek istiyorum. Bizi takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol kalpler gönderiyorum. Başka videoda görüşmek üzere diyorum. Bunu ben kendim kapatıyorum kendi tarafımdan. Buğra Bey de videosunun kapanışını yapsın. Evet arkadaşlar, bu videoda da bizle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bana göre çok lezzetli bir video oldu. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Biz çekerken keyif aldık. Eğer beğenirseniz ara ara böyle, zaten dediğim gibi 5 tane yemek yapabiliyorum en fazla. 5'in 4 kaldı, 4. Öbür 4 taneyi de yaparım, gösteririm. Geri kalanını da Ceyda Hanım'a bırakırız. O kendi marifetlerini gösterir. En azından kendinin de yiyebileceği şeyler olur. Son dakikalık çıkan köpek seslerinden dolayı kusura bakmayın. Onlar da bizim canımız. Bak onlar da şu anda bu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Dünya minik. Geliyor. Talya nerede? Talya'yı da hazırlayacağım şimdi tabağına. Hadi bakalım. Bu bulaşıkları kim yıkayacak? Efendim? Bu bulaşıkları kim yıkayacak diyor abi? Ben yaptım, ben yıkarım. Hiç problem yok. Bayağı böyle bak böyle bayağı döner gibi gidiyor şu anda. Benim çok ilgimi alanım değil, ilgimi çekmiyor. Aa. Yavaş. Bambam. Senin gibi küçük bambam. Güzel mi? Kızım ya. Hangi et daha güzel? Bu et mi güzel, biraz evvelki mi? Hangisi? Bu mu güzel? Ne bu? Bu güzel. Evet, Talya Hanım'ın favorisi belli oldu. Senden daha büyük kızım bu et. Şöyle bir yan yana koy. Kemik. Talya ne bu? Kemik. Ne bu? Kemik. Sen çok mu seviyorsun böyle kemik yemeğini? Yok, ellerin çok kötü olur. Anneciğim yok, hayır yeni banyo yaptım. Ellerin çok sonra. üstüne başına süreceksin. Az normalde veririz ama aynen yeni yıkandı. Bir bay bay de. Bye bye.